Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hiche video hin ve jouse nabonchauvin Pentecost chibai kahin bol in ahi. Tuni hi Christian chate dinga jong Pentecost nikho ahin. Hiche bana chu tuni i topic diu hi ahile, Meitei gamsunga The Valley of Death sunga thilsoh ho neocha update hin bol u hitin. Hiche ho jong hi ihet louva kho ahin, ajeh chu Kuki chate hi mi umchan dan ho hi ijil u angai nalai ti jong hi mu ahin. Tu chunga thilsoh ho bana jong hi eiho sunga thil hi soh masa ahin. Ahinla hiche ho a kona hi sei ikingai lou jeh uvin, ichan ham khat a genthei ina toh uvin. Tua hi Meitei ho chunga hung lhung kit ahin. Ahile Meitei hon na atoh dan u le Meitei ho apankhom dan ho hi itobang ham ti hi gaveu hitin. Mabana jong Kuki chaten itobanga pan ilah diu ham, itobanga tohgon inei diu ham ti ho jong hi ihet theina diuvin tunia hi ahilchetna ho ihin nei diu ahi. Hichea hi i topic uva hi gave leu chun NIA arrest Meitei terrorist Arambai Tenggol leader army chief ti ahin. Hichea hi narco jong ga kihap le phadia. Ahinla, khuti lomlom a gabol ding chu akinom poi, hichea hi, Meitei terrorist lah a army chief pau hi ana mandoh tauve ti ahin. Mi khenkhat hin news jat chom chom a, national news ho a hi Korounganba a hi akoi uvin. Ajeh chu Arambai Tenggol leader akiti teng le hichea Korounganba vohpi hi ama bou hi alungthim uva um ahin. Ahinla ama hi CNC type ma um a, adang se hi panmun ahoppi a hita chu vaihom a pang ahin. Hita chu amaho lah a jong hi army chief atum be a, ana kisem a, Anand Singh ti a hi, hichea lim len deuva kahin tahdoh pa hi, hichepa hi ahin. Hichepa toh hin, a member ho, mi li ho hi NIA in, janhi a chu ana manin ahile. Tua hi Arambai Tenggol ho hi thao akichoi uvin, hita chu akihal lum ding, anupi ho, Meira Paibi ho jong hin, keiho jong kakihal lih diu ahi ti ho chan gei jong hi gihna abol uve ti ahin, hiche chungchang ihet theina diuvin hin sei u hitin, Meitei gamsunga hi ipi ipi lhung ham ti ho jong hi, neokhat iga het u, iki update u hi ngai deu ahin, hijeh a chu, tunia hiche in sei u ahin, The Hindu a kona article kimu dan dungjuia chu ahile, tu le tua hi Arambai Tenggol leader, terrorist leader, army chief pa hi NIA in amat jeh a hi ni 10 sung hi total shutdown akouvin, amaho district sung tina ahi ong. Hichea hi amaho hin, district jouse Manipur gam pumpi ti jongle eiho hi Manipur a kijao talou ahi jeh chu eiho kijao lou a district nga sunga hi nasatah a total shutdown koi ding, hiche sunga hi nasatah a kiphinna nei ding, ahithei ahile tua amat u terrorist, army chief pa hi nin lhadoh peh uvin ti a hi kiphinna anei uve ti ho jong hi mu ahin, agam sunga hi army ho jong aboi lheh jeng uvin, janlhah a chu ivetna hile chunglanga thal akap mu toh, tear gas akap mu toh, nasatah a hita chu boi jeng u ahin, agam sung uva hi tuiletna aboi jou chet u le tua hi tuilet jong hi neokhat hung pha deu ahin, tuilet neokhat ahung phatna hile hita hi kiphinna hung um kitna, a leader pau ahin matna hile Manipur Meitei ho jouse hi ahung kondoh uvin, amun amun a kiphinna anei uvin, muntina hi lamlen ho a hi, thi ho ahilou vaile, song ho, thing ho, koi uvin, hita chu hal thei thei jong hi tampi ahal uve ti ho jong hi mu ahin. Army ho hung kondohna thei, army ho gate koma jong hi JCB a hi lei apouvin, hita chu aga hap uvin, lampi ho atingtan uvin, Center Force ho hung potdoh theilouna dinga hi tohgon nasatah anei uvin, internet ho mangcha a hi nasatah a Arambai ho hung pot uvin, ahilou vaile Meira Paibi ho hung pot uvin ti a hi alhangsap uvin, amun amun a hi, numei hihen pasal hijongle abona hi ahung potdoh uvin muntina hi nasatah a protest abol uve ti ho jong mu ahin, hitia hi internet ho dan dihlou tah a aman uva muntina kithupina anei jeh uva hi tuletu a hi government in jong, Manipur government, Meitei government hin agamsunga hi curfew impose abolin, mi nga khel a kipunkhom phal lou. Chule internet jong hi ni nga sung shutdown kibol ding ahi tia hi, ni nga sung hi internet akhah tauve ti ahin, ahinla hiche internet akhah nau hi Meitei gamsung bou ahin, district nga sunga hi internet akhah peh u ahi. Hiche district nga ho chu ahile, injo lang jongle hin sei u hitin, ihet soh kei u ahin, Meitei gamsung chenna ho chu hoilai lai ham tile Bishnupur, Imphal West, Imphal East, aban le Thoubal, Kakching ti ho hi. Hiche lai mun ho bou hi kikhah ahin, eiho gamsung vang atongkha poi ti hi iga hetthem na diuva in sei u ahin, tuletu a hi protester ho hi nasatah a kiphin uva, janlhah a jong chu hospital a hi alim ijat ham khat hi kipolut uva, akijen jong hi dimset u ahin, aban le hiche district nga sunga hi tuletu a hi government in nasatah a curfew akoi uvin, mi nga khel kiloikhom a, umkhom lou ding tia jong hi tohgon anei uvin, muntina hi CASPER ho hi eiho Kuki chate chunga manchah dinga ana jah ho, ana lah ho, central government a kona ana lah ho chu tua hi amahon akiman tauve ti ho jong hi mu ahin, amaho chunga hitia chu kimang u ahin, Arambai Tenggol ho hin keiho India kahiuvin, keiho thingnoi kahipouve. Ahithei ahile ka leader pau neihin lhadoh peh uvin tia jong hi nasatah a lhangsap uvin, ahinla tuni chan geiya hi NIA a kona vang hi donbutna ima um nailou ahi ti pa chu ihet theina diuva in sei u ahin, janlhah video hung viral ho jong chu imu diu ahin, tua jong hi international news ngen ahin, tua kahin vetsah ho hi gave leu chun hichea hi abona ajih u ahin, protester ho akiphin ho hin hitia chu petrol ho akichoi uvin, amaho le amaho akisunkhum uvin, nahin lhadoh lou uva ahile keiho le keiho kihal lih ding kahiuve, mei a kihal lih ding kahiuve tia hi government hi gihna abol uve ti ahin, alangkhat a chu Meira Paibi hon jong hitia chu thu ana sei uva, tua kachate ho nahin lhadoh lou uva ahile keiho anute ho jong kacha ho dinga hi athingam a pang kahiuvin, keiho jong insung a khat khat kahung potdoh diu, kabon uva kakihal lih diu, hiche tengle chun nom nasah uvam ivet diu ahi tia jong hi gihna government ho hi anei uvin, hichea akhutna achoi ho hi veleu chun tui hilou ahi, bottle kichoi soh kei u ahi, hichea hi petrol athun uva, amaho le amaho kisunkhum u ahin, janlhah a chu group khatna chu totna tobangin post aga kibolin, hichea chu alah uva hi jachep khat um henlang ahiloule hichea meikong ho nai jep henlang le phading ti loi jong chu kidimset ahin. Ajeh chu amahon hitia hi drama abol pau hi eiho chun kihethem mama ahin. Ahinla central government hin tuni chan geiya hi ichan ham khat a kichatna vang chu anei ding ahi. Ajeh chu mi asang tel a hung potna petrol kiboh khum kiti chu maimai hilou ahin, mi sang lang ahung thi ahile chun government pa hichea vaipopan jong ichan ham khat na center a chu explanation hoitah a pe lou va ahile chun apanmun jong boi ding, aban le hiche tobanga vaihom lamkai kiti chu apanmun a kona jong ngahsahna thei ho dinmun chan geiya hi hung lhunga ama chunga jong action lah theina ichan ham khat a um thei ahin, ahinla Kuki chate chu Meitei te toh kum ijat ham khat ana kicheng khom ahi jeh a chu drama langa hi king ahiuve ti hi kihe ahin, drama abol jing u, acting abol them u, ahilou vaile mi pohnat theina dinga hi ajat jat bol thei u, ka jong hi film ijat kive jongle Meitei ho film a ahung ka teng ule kilou dehset ahi. Hiche tobanga chu acting them ahiuvin, tua jong hi acting jat chom chom abol uvin, central government hi threaten ijat ham khat hi abol uve ti ho jong hi mu ahin, alamlhah jeng jong hi boi ahin. Ahinla amaho a kona iga kijildoh thei diu ahilouleh ihet thei diu khat hi gasei leng. Hichea hi veleu chun, tu chunga amat pau army chief a aman pau hi thingnoi, masanga jong thingnoi ana hisa ahi ti ho jong hi het ahin, chule hichea a leader pau ahin mat jou jou uva hi Manipur lengpa a jong kihe Sanajaoba MP jong hi, hichepa hin MLA khat akipui a, Governor pa kimu toh, security langa leader pa aga kimupi toh, kei niman uvin lang, kei le MLA pa hi niman uvin lang, chapang ho namat ho chu lhadoh uvin ti ho chan geiya, hichea kiman ho mi nga ho hi a leader pau puma mi nga ahin, hiche ho se lhadoh uvin lang, keini hi niman uvin ti chan geiya hi, taona aga nei ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche chu ichan geiya effective ham effective lou ham vang akihepoi. Alhadoh peh diu ham, alhadoh peh lou diu ham tuni chan geiya hi imacha report vang um nailou ahin. Hijongle min anam agam a dinga hiche tobanga leader in pan alah pa hi ivetna hile, eiho sunga jong tuni chana hi akiman lou ihipouve. NIA in imatdoh u hi masang ningkum a patna imatdoh u hi tamtho ahitai, i leader ho amat nauva hita hi inam sunga thilbol thei deu deu FIR ibol khum uva imatdoh doh jeng u ahin. Ahinla tuni chan geiya i leader ho hiche tobanga hi gakona Home Minister pa gakimupi a, Chief Minister pa gakimupi a, ahilouleh Home a leader ho, ahilouleh security a leader ho gakimupi a, eiho leader hung kondoh khatcha um nailou ahi kanam mite ho. Hiche ho a kona hi jildoh thei tampi um ahi, mi apankhom thei dan le min nasatah a toh, itiham khat a gentheina ahin toh tengle pan theina cheh a, ama ama hitheina cheh a pan ahin lah pau hi ivetna hile vetton tah ahin. Tu chunga jong Meitei hon district nga sunga hiche tobanga mun khat na boina ahung toh ahile, aning aning a hung phuldoh jeng u chu. Ipi jeh ham itile, Arambai Tenggol chun mun tina unit anei chu. Tua eiho Kuki chate hi, Kuki Inpi in jong amun amun a branch inei uvin, amun amun a hi office inei uvin. Ahinla mi khat district khat sunga ahung kimatna hile, jan hila a thilsoh ho jong chu ihet u ahin, Moreh gam sunga NIA in inam lamkai ho ana man e tile, Moreh ho bou kiphin chu. Kangpokpi ho kithip chet, Lamka lang ho kithip chet, aban le Chandel lang ho jong kithip chet. Kuki cha hilou dan a kium ta chu adang se chu. Hichea agamat chu Kuki chate dan a um. Ahile Kangpokpi langa hin man u hen lang le, Kangpokpi ho bou kiphin kit ding. Ihet u chu la na khatvei a free movement hithei lou ding ati uva, Kangpokpi langa bus ahung lhaisah u le, Kangpokpi lang ho athi toh, akitongkha toh kidimset jeng ahi vanga, Churachandpur lang ho thip beh a kium, na Lamka lang ho thip beh a kium, Moreh lang ho thip beh a kium. Hita hi i um jeh uva hi koima chan imacha isah lou u. Tu chunga jong chu Moreh hon nasatah a shutdown, total shutdown abol uva, kiphinna anei uva, lamlen jotna anei uva, national news cha a jong kijih doh lou, ahilou vaile international news ho a jong jao pha lou. Ahinla tu chunga hi Meitei gam area neocha khat na nasatah a kiphinna ahin nei u le, international news athang jeng chu la, tua kahin vetsah sese hi, chu ho jouse hi international news chu la, India a dinga jong news lah a jong ga het thei deu, son thei deu pen ho news hita chu, The Hindu kiti ho bang, ahilou vaile India Today kiti ho bang, NDTV kiti ho bang. Hiche ho chu India a dinga, media a dinga jong alen loi hi chu. Amahon jong asei u chu, hiche ho a chu eiho chungchang boina ho chu ivetna hile, koimacha a list umlou, amahon jong heading a jong manglou, hita chu koimachan hetkham jong isah ji lou. Ajeh chu district jong lhing louva, Moreh town khat sunga kiphin chu, Moreh a kiman chu Tengnoupal district sunga um chu, Tengnoupal district chu koi hatna noiya um ham, Kuki chate hatna noiya um chu la, Kuki chaten i control u chu la. Ahile ipi bola, Tengnoupal district sunga hiche tobanga thilsoh um a chu, Tengnoupal hon jong hetpeh louva, Moreh town sung bou chun kiphinna anei thei ham. Hiche ho hi ahi, ilhahsam nau hi. Hijeh a chu, hichea hi Moreh town sunga hung kimat na hile, Tengnoupal district sunga mopo, Inpi langa mopo ahilouva ahile, HTC langa mopo ahilouva ahile, hoilai a eiho Kuki chate ikiloikhom nauva leader ho chu khat beh jong chun hung eudoh uvin lang, hung lamkai uvin lang, tu chunga Sanajaoba in pan alah banga hi, milian milal ho chu gakimupi u hen lang, ipi ham abol khel, ipi ham evidence ti hen lang, athudoh beh chu gadong hen lang hile, hichea chu ilungdam ding ahi in. Agamkai a MLA pa nasan jong kimelmu lou, ama na thuseina jong imacha umlou, condemnation abolna jong imacha umlou. Hiche ho hi ilhahsam nau kanam mite ho. Hijeh a chu national news nasan geiya jong kidohdoh lou chu, tu chunga amaho ahin mat uva ahile national news, international news san geiya athu kisei thei chu. Hijeh a chu eihon jong tuni a hi eima district sung bou a hi, hitia hi pan ilah jing uva ahile ithu hi koiman seikham jong isah lou, nahsah kham jong isah lou ahi. Hijeh a chu Kuki chate ipanna jouse uva hi, iumna jouse uva hi, thakhat na dingkhom jiu tin, ibol ding ho kiheto tin, iumna jouse uva bolkhom soh kei leu hen, amaho sanga kihat ding, amaho sanga min ichungthu ahin sei ding, ichungthu chu aboi dan, ahahsat dan ahin het teng uleh, hiche teng le chun Kuki chate hi hiche tobanga genthei ahiuve. Hijeh chun athum angai ho hi peh ding dol ahi tia ihin peh diu ahin, ahinla tuni chan geiya idinmun ho hi ivet na hile jachat aumin, aning aning a hi thipbeh a gucha dan a hi aning aning a ikiphin pau hi koima hetkham ihipouve ti hi kaseidoh nomin ahi. Tuhin eiho chungchang gasei kit leu hen, hichea jong hi Kuki Inpi Youth Affair hon thuphon ahin bolnau ahin, hetsahna le thuphon ahin bolnau ahin, hiche jan hi a ahin bol u ahin, gave leu hen amahon jong aseina chu igam sunga inam lamkai, igam le go hichan geiya akitoh nunga tahchanu tahchapa, NIA in ahilouleh CBI in nom tahtah a ikaidoh doh jeng uva, hitia eiho le eiho ikireport jing ho hi aum jing hi phamo akisa in, hiche tobanga panla ho hi ahung kihetdoh ahile atatoh a gotna kipe ding ahi tia hi thuphon ahin neiuve ti ho jong hi mu ahin, apha lheh jengin, ahinla anoi langa hi gave leu hen hiche hin sodoh ahi. Information and Publicity, Department of Youth Affair, Kuki Inpi Manipur. Manipur kihin nalai chu. Na, Manipur ihi nalai uva, hichea jong hi lentah a ahin jih u hi highlight ahin bol uva, bold ahin bol uva, Kuki Inpi Manipur. Manipur kihin nalai, ahivanga separate administration kithum thum jeng nalai, hiche kasei ahi. Iphat lou nau ahilouleh ilunggel u apilhin lou dan. Hiche hi ikiphotchet nau ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, tuni a hi Meitei ho hin, itiham khat na central government in na ahin tohkhel a, ahilouleh NIA in ami asa ahin mat na hile, alampi u akhahpeh uva, lei asun uva, JCB a akhutkoh uva, lamlha thei louva akhah tan jeng u chu. Ipi jeh inem itile amaho chu a main point hi chu. Ahile tuni a hi eiho hin Manipur government noiya kaum nom tapouve. Keiho jong atuma kivaipoh ding kanom uve itiuvin. Manipur kadei pouve kiti ahivanga Manipur kijaosah sah jeng chu. Hoilanga ithil thum u chu koiyin eipompi inte ti jong hi itahsan uva, ithum thum jeng u ham kalungdong ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, ahithei ahile, tuni a hi Manipur kiti mong mong hi boycott ibol uva, ikat lhah diu ahi, igam sunga government um ho jong ikhahpeh diu ahi. Hiche ibol tokah uva chu mipi movement jong che thei pon tin, inam sunga ithum idoi ingai ho jong imu lou diu ahi. Inam sunga imu theina ding, inampin kiphinna imu theina diuva chu, hiche ideilou ho jouse chu boycott ibol uva, igam sung uva isuhmang diu ahi. Hiche tengle chun atha ikiphu thei diu ahi. Khuti louva, idei khat kisei a, ahivanga ideilou khat kibol bol jeng ti chu, hoilanga chu kon ipi eipeh diuva, ikinep mong mong u ham kalungdong ahi. Kanam mite ho kigel tha u hitin. Tuni a hi Manipur government kadei tapouve. Keiho hi Manipur gam a kona atuma kivaipoh ding kanom tauve tia ithum uva ahile, Manipur ipailhah phat u hilou ham? Manipur government chu ikhah phat u hilou ham? Akhuti louva, government i function sah jing uva, Manipur government igamsunga hoitah a function a, eiho aning khat a ikiphinphin jeng u chu, koi kingol bolna ham kati ahi. Hijeh a chu hiti lomlom hin kingol bol tapou te. Lamkai ho jong khang u hitin, tuni a hi Meitei government, Manipur kijihna jouse boycott bol u hitin, Manipur government jouse boycott bol u hite, khah leu hen, tuni a hi Kuki chaten ithum ingai ho imu diu ahitai. Ahinla tuni chan geiya hiche chu bol louva, alangkhat a kadei pouve kiti a, aning langkhat a chu hoitah a kikepchah khet, hoitah a kiveng tuptup jeng, hiche chu hoilai a koin ipi eipeh ding ham? Hithei lou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, Manipur kiti government noiya um ho jouse boycott bol phat ahitai ti jong hi avel a iga sei u ahin, tuni hi ihet ma bang uvin Pentecost nikho ahin, Lhagao hung lhun ni nikho ahin, ahinla thinglhang mi ho, Pathen hou ho, gamsanga hi janlhah dinmun chu ivetna hile, Meitei gamsunga hi Lhagao lhung hitam ti chan gei jong hi mu thei in aumin, ajeh chu Lhagao chang bang uva hi aning aning a hung lengdoh uva kiphin dan ho chu ivetna hile, Lhagao chang bang jeng u ahin, ahinla tuni eiho Kuki chate, Pathen houte, tuni chan geiya ikhahdoh louva, i Pathen hou u hi adih mong hinam, ahiloule adih chatna kahou mong hinam ti pa hi ikigel u angai. Pathen houte ihiuva hile khat le khat ikijabol diu, khat le khat kilungset tah a pan ilah khom diuvin jong kanam mite ho kahin temin, Pentecost nikho nabonchauvin chibai kahin bol kit in ahi. Hiche chan chu tunia neocha update ihin bol thei ho chu hintin, i project u hin sei kit leu hen, i project u hi ingainep diu ahipoi kanam mite ho. Janlhah a jong chu Kuki Channel langa chu kana sei tan, tuni chan geiya hi pan ahung kila tan, ahinla pastor ho ahiloule reverend ho hin ichan ham khat a pan ahin la uve. Kei hiche kahin tia, Pastor Elvis Nehlal nasan in jong pan ahin la ahin, hiche chan geiya Pathen hou hon jong pan ahin la thei uva, Pathen langa eilamkai hovin jong pan ahin la thei le, tunia igam inam a dinga ikisonpiu, igam hahsatna, inam hahsatna a panla kahi tia, Kuki min mangcha a, MLA ahin, ahilouva ahile, igam sunga nam sepai lamkai ho ahiuvin, ahiloule inam sunga Kuki Chief Association kiti ho, haosa ho, sum mu pen ahiuve. Ahinla, hiche ho khatchan hichea participate ibol lou jong hi phamo akisa in, demna ahipoi, ahinla igam inam a dinga pankhom hatna ahi ti tengle hin, ipohnatnau vetsahna ahi, nanghon jong pan hinla leu chun tia, avela kahin tem kit in, tunia pan hinla hi gave leu hen, mi li aumin, hichea hi Lulun Haokip ahin, Veineilhing Haokip ahin, Paubul Lhungdim ahin, chule Let hichea hi akijih khel ahin, ama hi Mizo ho ahin, Zo a ahin, aman jong 1000 ahin toh in, gave leu hen, hiche lah a ahin toh tam pen hi isopi pau Zo a hi, ama hin, Laltran Zo a, ama hin pan ahin hala in, 1000 ahin toh in, ama hi tunia dinga asang pen ahi ti chu, ama chunga jong avela kipah thu iga sei u hintin, tunia pan hinla ho Pathen in asanga tamjon phatthei nahin boh kit tauhen ti jong chu iga sei thei u hintin. Chule tuchung i project uva 5000 chunga hung pang ho, Chinkim ahin, Haomang ahin, Malsom ahin, SK Lenkhohao ahin, K Tungnung ahin, Ngamkhothang ahin, hiche ho jouse jong ale asanga tamjo Pathen in phatthei hin boh intin, igam inam a dinga ahin tohna chung uva, igam inam in jong phattheina nei intin, amaho jong Pathen in a insung mite toh phatthei aboh dingin jong iga tem, itaopi kit uvin, Tuni a hi ka nam mite ho pan la nailou hon, hichea hi detail ahung kikoi in, account number ahin, gamdang a um hon jong account number le IFSC code mangcha a hi ihin thot thei uva pan ilah thei soh kei uva ahin, India gamsunga um ho dinga chu GPay, UPI mangcha a hiche number a kona jong ipeh thei u, ahilou vaile hiche QR code a kona jong hi pan ilah thei u ahi ti pa hi kaseidoh nom in, hichea target kinei hi mi 1000 beh in pan lah ding ti ahin, ahinla tuni chan geiya pan hinla hi 200 cha jong kilhing nailou, 192 bou hin igam inam pankhom ding le igam inam hat ding hi idei u ham, adang cheng hin ideilou u hitam ti ho chan gei hi question lentah ahin, hijeh a chu ka nam mite ho tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan lau hitin, hiche project hi May 30 a hung kipan a, 15 chan gei hi hung chelha ding ahin, ahinla phat hi atamjo pi che ahitan, atamjo pi ache vanga hi tuni chan geiya pan hinla hi mi 200 jong kilhing nailou, mi 1000 lah a hi mi 200 ham khat bouvin pan kila nai, kila pan pan ahin, hijeh a chu ahithei chan a hi pan lah soh kei ding go hitin, anei lhom in lhom toh u hite, anei tam in tam toh u hite, ahinla igam inam ngailutna jal a ibonchauva pan la lou hela i um lou diu, pan ilah soh kei diuvin jong avelin kahin temkit in ahi. Hiche chan chu tuni a NIA in Meitei terrorist Arambai Tenggol leader, army chief le mi li ho, member li ho ana matna chunga Meitei ho kiphinna chungchanga eiho Kuki chaten jong hiche tobanga ibol u angaitai. Hichea kona kijildoh thei chu hiche tobang ahi ti ho ihet theina diuva ihin sei thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ana ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.